nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng hte, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, Jun shata 11 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata Shala ta rum 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, htunghking ajet amyu shazet lamang hte buga shiga, hpang jahtum e yu ngwi shawng magawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaba 5, daw kaji 17 kaw nna 19. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, lamu hte ginding aga lai mat wa timung, dai jep ai hkan sa tara a yaw sing da ai amu ni dik wa ai aten du hkra, dai hkan sa tara kaw na ga kanu langai mi mung, madin langai mi mung, galai wa na n rai. Shing rai, dai tara ni hta na kaji htum ai ga matsun langai mi hpe tawt lai ai hte, kaga masha ni hpe dai hte maren hkan galaw na sharin ya ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan e kaji htum ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Dai tara matsun ni hpe hkan galaw nna, masha ni hpe mung sharin achyin ya ai wa chyawm gaw, sumsing mungdan hta reng dik ai wa ngu shamying hkrum na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, jep ai hkan sa tara lam ni hpe shatup shadik na matu, Yesu du sa ai lam hpe na la lu ga ai. Prophet Chyum laika hte Madu a tara kanu lam ni hpe shaprai shamat kau na matu n rai, grau jahkrum shatsup na matu she Madu Yesu sa wa ai re ngu ai Madu a mungga hpe dai ni anhte na la lu saga ai re. Ga shaka dingsa hta Mawshe kaw nna Karai Kasang jaw ai tara kanu lam 10 hte, ga shaka nnan hta e Madu Yesu kaw nna Karai Kasang jaw ai tara kanu lam ni gaw, anhte yawng hkan sa ra ai tara kanu lam ni nan sha rai nga ai. Dai majaw, tinang hkum nan hkan sa shatup nna she, kaga masha wa hpe tsun sharin shaga na matu mung, Madu Yesu tsun da nga ai. Anhte Catholic sasana kata hta e, jau shatai poi shagu hta, sagu rem wa sha daw kaw nna, jau tai na wa hpe Chyum laika buk ap ya ai shaloi e tsun ai gaw, nang hti ai mungga hpe nang kamsham u, nang kamsham ai hpe sharin shaga u, nang sharin shaga ai hpe nang hkum nan hkan sa shatup nga u, ngu htet da sai rai nga ai. Ndai kabu gara shiga gaw, mungdan myu mare kahtawng rung ginra shagu ni hta kaba ai lit la taw nga ai ni yawng mung, ndai lam hpe tinang a machye machyang ni hte sadi let tatut hkan sa na matu mung, sadi jaw ya taw nga ai re. Shing rai, dai ni na Chyum mungga a jahtum daw e, Karai a tara kanu lam hpe tinang nan mung hkan lang, kaga wa hpe mung hkan sa shatup na matu, tsun shadum let, sumsing sutgan mahkawng sa nga ga, ngu n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, htunghking ajet amyu shazet lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na, htunghking ajet amyu shatsat lamang hta, masha hte seng ai lam hpe gam karen ya mayu nngai law. Hkristan makam zawn, Wunpawng sha ni a makam hta mung, shinggyim masha ni hpe hpan shaga wa gaw, grai manu hpu ai hku hpan da ai lam hpe, Wunpawng mangmwi ni hta na chye lu ai. Masha hpe hpan shala dat ai ten kaw na, langai hte langai hta n bung ai atsam, n bung ai kumla, n bung ai hkamsha lam, n bung ai myit mang ai lam ni hte hpan hpajang da nga ai. Ndai zawn re ai n bung ai lam ni gaw, masha langai a makam law law hpe shabyin ya nga ai. Dai ni du hkra timung, prat dep ai masha nkau ni hta pyi naw mu lu nga ai. Langai, lamyin hpe matep nna, hkrum mara n mai tawn ayai da ai. Dai tawn ayai hkrum ai lamyin gaw, n tsam mat dingsa Madu hpe yawn ai makam nga ma ai. Lahkawng, myi npu gaw prat tu yang, prat hta grai hkrap ra ai da. Masum, lapai lata lahpan kaya yang, gumhpraw lu ai da. Mali, lahkra lata lahpan kaya yang, gumhpraw pru na kumla re ai da. Manga, lagaw lahpan hkan prat tu yang, hkrun lam grai hkawm ra ai da. Kru, n-gup ashun yang, masha hte ga law hkat na, ginjang mai pru wa ai da. Sanit, kara hpe jahpawt maga zen yang she, grau kaja ai ngu ai hpe kam ma ai. Matsat, nta dawdap kata na, noi da ai sumla, shi chyu shi hkrat kadang yang, dai sumla hta rawng ai masha lama ma n kaja ai lam byin chye ai. Jahku, masha machyi yang udi kapaw nna, dai machyi masha a numla hpe dai udi kata shaga bang ai rai yang, dai machyi masha mai sai wa ai da. Shi, shana maga de baw n mai hkrut ai da, kanu kawa si ai hpe n mu chye ai nga ma ai. 11, lagaw layung grai lagra ai num hpe la yang, sut n su ai da. 12, lagaw yung nu hta yungdat grau galu yang, madu jan ni madu wa hpe dang ai da. 13, lata laseng, nra langai sha rawng ai num ni gaw, ma masum shangai yang ndang si chye ai da. 14, shingma grai galu ai num hpe n mai la ai, grai lagawn ai nga ma ai. 15, na pa yang hpaji chye ai ningtawn ai nga tsun ma ai. 16, kahtan ten yang masha kaba tai na kumla re lam kam ma ai. 17, num ni la nsen le ai hpe n mai la ai, prat hta hkyi ba lit li tsang hpa lam ni byin chye ai da. 18, moi law waw ni gaw myi man nau n chye myit ai da, myi man myit yang gaw pawt ai lachyum re da, myi man myit ai ban ni nga lai wa sai lam labau laika hkan sawk mu lu ai. 19, num labu palawng hte la labu palawng rau n mai kayau ai, la ni yuk ai ngu makam nga ai. 20, tinang a palawng hpe tinang nan hpun da ai shaloi n mai chywi la ai da, tinang galaw ai magam bungli ni n ngut kre chye wa ai lam makam nga ma ai. 21, kalang galu tawn da sai nyengmun hte nhka mun hpe e yawng asai di n mai zen la kau ai, asak hkra chye ai makam nga ma ai. 22, mati yup mang mu yang, nta masha langai ngai machyi chye ai. 23, palawng hpe e kap kap rai nna chye hpun ai masha gaw myit sumnung ai ngu hku chye na ma ai. 24, shingma gaw prat tu yang, grai ba let she, nta bungli lit hpe gumhpai ra ai da. 25, kan gaw prat tu yang gaw, sut su ai, sha hkru ai da. 26, lagaw chup ai ma gaw, kanu kawa kanan ai da. 27, mahtin ai ma gaw, sut su ai nga ma ai. Dai ni na prat dep masa kaw timung, nkau gaw naw kam nga ma ai re. 28, numsha ma gun da ai ma gun kanu gaw, chyinghkrang tum hpe gat hkai yang pyi n tu ai da. 29, mare kata dinggai dingla ni nga yang she, mare lum ai, galu kaba ai lam ni byin ai makam nga ma ai. 30, ma langai ngai numla dam yang, shana shi a shingma hta, lasha rai yang kru lang, numsha rai yang sanit lang lata hte yat sha di, abuk ya yang mai ai da. 31, shabrang ma ni majoi joi du sat hpe n mai sat ai da. Sat yang, tinang a kasha ban hkan du hkra, n hpru n mai lam ni wa hkra chye ai nga ma ai. 32, hkungran poi hpe mare hta galaw ai lam ni hpe, dip mang hta mu hkrup yang, dai mare hta masha si ai lam ni byin chye ai nga kam ma ai. 33, len da ai hka shingkat hpe num ni hpagawn n mai shingkawt ai, nga nna, laika ka sara, Shi Chyang Zung Ting ka shalat da ai hpe hti garan dat let, ndai hpat na htunghking lamang hpe ndai kanaw shagrin sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. May shata 22 ya shani, kata jaw ginwang de bai du kawan ai. Kata San Joseph nawku jawng wang de du shang wa ai, Wa Sara Daw hpe hpung masha ni kabu gara hkap tau hkalum la ai. Wa Sara Daw kaw nna mung, shi hpe hkap tau hkalum la ai majaw, kabu chyeju dum ai lam tsun ai hte, n-gun jaw ga tsun nna, kyu hpyi shaman ya ai. Karai Kasang rau rai na anhte yak hkak ai lam ni hkrat sum mat ai n re. Karai Kasang hte rai na anhte yawn hkyen ni byin ni kaman lu ga n re. Anhte a yawn hkyen yak hkak jam jau ai Karai Kasang rau rai yang, shaman chyeju dan wa ai. Sara ai kata na, kata jau na, masha ni yawng hte rai. Karai Kasang gaw dai ni nanhte a yak hkak hpe e, tawt lai lu atsam jaw ga, nanhte a hpu ba lam hpe shi nanhte hpe jahkun ya ga, ngai hpe hkap tau la nga ai, ngai n ring dan ai rai timung, ngai hpe shangun ai Karai Kasang gaw nanhte hpe htam latsam ga shaman ya na, ngwipyaw kabu gara ai, sut su lam lawng dang ai, makam masham lam ding ai chyeju, Karai Kasang nanhte hpe jaw wa ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju wa sai. Kata jaw ginwang hta ya byin nga ai mung masa lam a majaw, hkawm wa hkawm sa yak hkak ai lam ni nga ai rai nna, jau ginwang ting na hpung masha ni ntsa du lawm lu ai lam, ginwang up wa jau tsun ai kaw na chye lu ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shi Kumhtung Seng Ra hte yung ngwi shadan Galau Zingki yan mahkawn dai, Prat Gu Dinghku ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw jaw ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya mung masa majaw, Shisat kaw du nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting kaw nna, tsawra ai kashu ni rai nga ai Thomas Lahtaw Myu San Awng, Angela Lahtaw Nunu Sin Ra, Mary Lahtaw Tsawm Sai Nu, Peter Lahtaw Sat Sai Du ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, grau myit su ai kashu ni tai wa lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng, Nam-un buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, myit dum nga ai ya ten hta namtau nta kaw nga ai ashawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, machyi makaw, ru yak jam jau hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung, Madu Karai Kasang Wa matsan dum ai hte shamai shatai, shalan shabran ai chyeju ni jaw ya u ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng lana shara ninghtawng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, shawng nnan myit dum shakram dat ai hte, lai wa sai ten hta ngai hpe karum ya nga ai, tsawra ai, aning sham htu ra nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Singbu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Labang Tawm Num kaw nna, ya ten nba pa hpyen yin kaw shanu nga ai hkuhkau manang wa Yawhan Hkang Da Naw Lui hte aning Mary Sumhka Hkawn Nu, kasha John Hkang Da San Awng Li yan wa ni hpe, Madu Karai Kasang bausin makawp maga, lu nu hku ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit kaji karan ai lam hkrum wa ai ten hta, Madu hta manoi let, hkam jan lu ai hte, manang yan a kun dinghku, prat tup myit hkrum ngwipyaw ai Hkristan makam dinghku rai nga mu ga, galoi mung shada makawp maga, tsawra myit ngang grin nga u ga ngu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Julia Labang Tawm Num hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Prat Gu Dinghku ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawmhtum dagai Wunpawng shinggyim nang hte e, salum kata tsaw myit myit ru wa, hkum gawng shayam hpraw nsam ni grai tsawm ai, sari sagrang hte nang hpring ndai. Magrau grang ai Wunpawng shadang nang hpe le, hkawn myit kata kamhpa myit pru wa, nang sung tsaw myit myit ru wa. Hkumhkawng sayang hpraw nsam ni grai tsawm ai, sari sadang hte nang hpring dai. Magrau grang ai Wunpawng shadang nang hpe le, hkawn myit kata kamhpa myit ru wa. Nang hkum shaga sat lawat ni kasi dai ya nga, hkaw na mi hta ga shaga. Sumsaw mungkan gaw dai lu na ten ni grai nga ai, tsang nga saw e. Matau grup yin hpe n kam ai, hten mat na sang ai. Grai tsawra ai, myit di ai. Asak pran ni htum ten du hkra, saw n ja yat sha nga na, Hkristan dinghku tai na. Sumsaw mungkan gaw dai lu na ten ni grai nga ai, tsang nga saw e. Makau grup yin hpe n kam ai, hten mat na sang ai. Grai tsawra ai, myit di ai. Asak pran ni htum ten du hkra, saw n ja let sha nga na, Hkristan dinghku tai na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.